Hello, nan dam cio maw? Pathian in ni thianghlim ah thluachuahnak lo param seh. Tuisun ah kan zaten leitlun pumpi in kan rak theih cio vekin America ram ah President thar kan nei, President Joe Biden. Congratulations, President Joe Biden. Cun President Trump tuisun kha ni ne tabik President a ṭuannak si zing ah Florida an i tla tlung zo i dam le lungawi tein ama Mar-a-Lago Florida cawlhadamnak inn ah a cawlhadam zo. President Trump kum li sung Pathian na ṭuan i mipi na rian i American mipi na riannak ah nangmah nan tefa family hmalam ah hnangam daihnak in damsau nak hmul nan thawn thlasawnak le pram seh ti kha thla kan lo cam sak mi si. Tuzan ah leitlun pumpi in tuidum tuikum hrilawknak hi American thuanthu ah a um dah lomi modern history a um dah lomi tlukin buainak phunphun a suak i lungawi lo zet tampi nung Chinmi pawl tiang ramsung ramleng ah Kawlram ummi tiang kan thla phang kan thin nuam lo. Cun hrekkhat thin heng tla an rak um phai ti cumi lakah ziangtin zumtu dinhmun in rampi uktu pawl an thleng awk tikah ziangvekin kan i te i kan um ve ding i ziangvek tiang ṭuanvo kan nei timi kha kan zaten hahdam zetten kan nun theinak dingah tuzan ah tawite ka sim duhmi a si. Kei tla ka theimi malte sung asin online ah hi tawk ah pehtlaitu pawl thinlung duam tein hahdam te kan nun theinak dingah tawite caan ka man duhmi a si. Bible ka siar duhmi cu Timothy kuat khat bung nih caang hnihnak ah daite le hnangam te kan um theinak dingah le Pathian ṭihzahnak thawn ziaza ṭha i kan um kan nun theinak dingah siangpahrang le ramsung hotu upa pawl hrangah thla cam u, Pathian hnenah dil u a ti. Cun ah zumtu zate cun kan zaten khuitawk ram ah Kawlram ah seh India maw Malaysia maw kan um maw America kan um kha silen zovek president tuan kha silen zumtu zaten hruaitu pawl hrangah thla kan camsak ding a si. Tuanvo kan nei. Zoman minung ah a famkim an um lo, a pal lo an um lo. Cumi lakah ram sungah Pathian duhnak i Pathian rawngbawltu pawl rong kan bawl thei, Pathian kan biak theinak dingah nun caan zia Pathian duhdan kan nun theinak dingah thla kan cam ding kha kan zaten kan tuanvo a si. Thla kan cam kan ti tikah Kawlram kan um India kan um lai ah ti Kawlram sin a rami pawl kan tong oi. Tlawngta buai lai hrawng ah khan khua pakhat cu ni u ni win thihnak dingah ni thum sung rawl ul thla kan cam an ti. Kan duhmi duh lomi an si khalen zo vekin ram hruaitu an ṭuan tikah an thihnak dingah thla kan cam ding si lo. Pathian ṭihzahnak i ram le mipi an hruai theinak dingah thla kan camnak ding kan cam ding kha a tipi mi a si. Pathian in siangpahrang thinlung pawl cu tidai vekin a kut chungah renmi a si ti. Cunah zovek Nebuchadnezzar siangpahrang kha zumlotu sinan ramsa vek a canter men i kum sarih sung hrampi ei kha ti Nebuchadnezzar siangpahrang nan the lai ding. Cun Pharaoh siangpahrang kha a lung hakmi khal kha keimah i hmanrua ka lo renmi a si, ka huam canak langhternak dingah nang hi ka lo ren ka lo hrilmi na si a ti. Cunah Pharaoh siangpahrang Egypt ram i zumlotu kal kha Pathian i kut chungah renmi a si. Babylon siangpahrang kal kha Pathian kut chungah renmi a si. Cunah zovek siangpahrang uktu an si klen Pathian an uktu tlunah Pathian si. An siangpahrang sile kan siangpahrang cu Jesuh Khrih si. Siangpahrang hmuahhmuah i siangpahrang kha Bawipa Jesuh Khrih si. Kan zaten hnangam te kan um then ah hmaisa ka sim ding si. Thlacam sagu thlacam lai ah thla kan cam ding ṭuanvo kan nei. Cunah zovek kan hruaitu an ṭuan kha silen hadam tein kan nun the ding kha a thupi mi si. Cun tu ah President hlun kha ne tibik ah ti tawiten thlanak thu tawiten le a thuan thu kum li sung hna ṭuannak kha tawite upat peknak seh cun kan zaten kan cin kennak ding khla a hna ṭuanmi sung sin thil ṭha tawite kan sim deuh mi mi cumi lakah liang si tilen i amah a nun can ziaza cu ziangvek a si ti kha kan i thuṭhen ding si loin ziangtik lai mipi hmai ah American mipi hmai leitlun pumpi hmai ah Pathian kan bia si America ram ah kan tlun a umtu cu Pathian a si tiah a sim ringringmi kha i kan zate kan theih hngelh lo a ṭha i Merry Christmas ti bek biaknak lam ah zalen zati thazaang petu bik a si. American modern history lakah cun amah tlukin Pathian hi mipi hmai ah a sal tam pe maw ti ding khop in Pathian min sal tamtu a si. Jesuh Khrih kei hna ki hmin thang ci Jesuh Khrih um si ti ringring kha kha a nunnak i upat peknak tlak i Pathian a tlun ah rennak thu a simi a si. Cunah biaknak a zalen zatten America ram ah hi tui biaknak thleidannak um lo ding kha seh cumi a tuatnak hi upat tlak si timi kan zaten. Republican Party kan si le Democrat kan si le cimi cu a sinak sinak vek i upat kan pek ding kha a thupi mi si. Cun US America ram ah economic ah sipuai kan ti ding i Kawl cu economic ah tampi a ṭhang. Pandemic hlan ah khan kum thum sungah kan zoh selen America ram ziang ti dah ṭhangter ti sile cu hnaṭuan kan zoh selen America ram ah pandemic hlan ni kum 2019 kum thok pek ahcun America ram ah khan hnaṭuan tam bik a si. Hlan ah hnaṭuan a tam bik. Cun tui America ram i midum siseh hnaṭuan an tam bik an thuantu tu hlan kum 50 sung lai kan zoh selen America Hispanic pawl midum pawl minority pawl nunau ti pawl hnaṭuan khi unemployment rate kha niam bik 3 point something ah a tlai di kha kha a niam bik si American history ah cun yang tin a tuah ti le cu khami kha tu Bill Clinton te san lai sin kum thong hnih hlan sin tu lan kum 20 sungah America ram ziang hnaṭuan tampi an nei lo a million tel hnaṭuan nei lo um ring America ram an ziang ruah si ti le cu outsourcing timi khi mirang tong a si. America company tampi kha ramleng ah an ṭhawn. Tarim Mexico ah company tampi an ṭhawn. Ziang tile Mexico ah cun nai pakhat fang hnih pia som pia fang hnih ti vek dollar fang hnih ti vek in nai pakhat ah hnaṭuan an sor the. America ram ah cun khavek kha hnaṭuantu kha dollar 20 lai an pek ṭul hlei ngam 20 an pek ṭul kha tikah man ol ten luk tama kha hnaṭuantu an ngai. Te company tampi kha ramleng an suak. Tarim Bangladesh ti vek Thailand China ti vek pawl Asia ram Middle East ti khatin American company tampi kha ramdang an then tikah cutikah thil man ol ten an tuah thei raw material ol aluk tama man ol tikah cutikah khan company tampi ramleng an suaknak si khami kha ni President Trump san ahcun ram ram sungah tampi company a lak kirsal company pawl kha tax a lak bal tikah tax ah million tam tuk an pek dingmi kha a sawh a ṭhum tikah cun ram sungah khan company tampi kha an din sal tikah hnaṭuan tampi an neihnak na Laimi tla tampi hnaṭuan an nei tu ah ziangtluk in business a kai timi cu America ummi cun thei thei ding khana business ah cun a kai timi zomi zep rual loin America ram ah economy a kai cun oil ti vek pawl zinan kha America ram ah tampi a suak nain hlan ah an rak lai duh lo khan cun zinan lai ding a tuah tikah America ram ah tu cu zinan kha ramdang i silak tul nawn lo America rak khan mah te todol mi gas pawl kha ti zinan kan ti men kan nih cun motor mawnak kan hmanmi cen nunnak kan hmanmi pawl kha America mi lei sung suak an lai tikah khan tampi kan mah te to te lo nak kan nei mi kha tikah tangka tampi kha Middle East ah feh ṭil nawl hna todolonak kan tuahmi pawl kha an lennak tangka tampi hna America ram chungah an ngahnak si. Cu inn man pawl a kai i in payment a kai tu cu khe na kum thum kum li sungah payment tampi kai timi kan zaten Republicans le Democrats le khami cu kan cohlang cio ding ka zum. Cun stock market pawl a kai di kan zaten kan theimi si. Cutikah ziang a cang ti le cu America history kan zoh len social status kan ti ding i cozah bawmhnak a ringmi food stamp tivek pawl a eimi cozah bawmhnak ring a nungmi kha tu han tam tuk an tla tin a si. Cui million hra ling lo an tla ma kum thum sungah khan tui mifra tampi cu cozah bawmhnak ring a nungmi America ram ah hin million thluak kan ruat pang ding ti million tampi million 50 leng lo kha tui ti 2008 President Obama President tuan hlan ah million 42 kha million 42 tluk hi i cozah bawmhnak ring i ummi an si. President Obama kum riat a ṭuan sungah cun million 52 million hra an ṭhang cozah bawmhnak ring a nungmi kha ti cozah pawl in bawmhnak tampi an pek tikah cozah bawmhnak ring i nungkhan pung sinsin khimi khi kan theih dingah kan ruahnak sungah farah kan bawm tam khi ṭha kan ti nain farah tampi hrekhat cu bawmhnak a tam le hna an ṭuan paih nawn lo caah bawmhnak an ring men an nung men khami kha cu tikah tui President Trump san ah cun fra kan bawm ko ding nain hi hna ṭuan hai seh hna ṭuan thei muam hna an ṭuan ding timi kha napi nan push tikah cozah bawmhnak ring nungmi kha million hra la an tum ti si kha kha cuna cun khami khi kan ruah ding pakhat ah American ram pawl kha minung mah te ke to te ding kha kan ding ding timi khami an kai an tuahmi kha thil ṭha si tiah kan zate kan pom the ding tapi. Cun ramdang thawn pehpar in cu hrekhat in President Trump ruangah ramdang pawl in inn nautat tuk an ti. Hrekhat in a ṭha ti an um ti. Cumi karlak ah fiangte kan zate kan theimi cu North Korea kha bomb kha a test nawn lo tio nuclear bomb thawn dai dek dek khuya Kim Jong Un kha hrekhat cu thi si mang an ti kha te a hlau dep dep cu Rocket Man a ti President Trump a lal ve te cun Rocket Man ti American tinbaw lawngtum pipi ralkap tinbaw pipi khin ah Korean Peninsula tikulh lam ah a kuat tikah cun North Korea kha lungkimnak an tuai ceasefire an tuai khi ani Korea le America hi 1950 kum thong ka zakua le sawmnga le sawmnga kum thum ah ral rak do ringring an si ti kum thum sung ral do minung thong 20 30 lai an rak thi American ralkap man tam tuk an thihnak si Cumi sin ceasefire le man to legally at war an sira an siring ruangah khami kha zan lungkimnak an tuah an tong oi. Hmais bik American President Korean North Korea ram sungah paltu ka si ramri a fei. Khakha kan zaten Republican Democrat khalin kan cohlan dingmi North Korea thawn pe pa nih dai ten buainak um lo ten a tuah. Cun tu i Israel kha kan zate kan theih vekin President Bush, Obama, Clinton pawl in ke in hriltlin sile Jerusalem kha Israel capital ka phuang ding a timi kha ani cu a sim ve ka tuah taktak tikah kha foreign ah policy ah khin i Israel hrangah hna ṭuanmi pawl siseh cun Middle East ah Israel ram khi ram a si tiah recognize legally a pomtu ram malte pathum pali lai lawng a si. Tu President Trump sungah tui pathum lai in an pom zo i Middle East Muslim ram in Israel hi ram a si tiah UNO pom ve ke pomtu kha daihnak a tuahmi kha zohhmanh an tuah thei lomi president tu nai te president pawl an zuam ro an tuah thei lomi kha tuah te kan zati kan cohlan te ding kan thupi mi si. Cumi kha Middle East politics ah khan Cun Iran ah a dah a vuak dai kan ti kan ti. Hrekhat cun a tuahmi ṭhalo an ti ding, hrekhat cun a ṭha an ti ding. Cun kan nih cun nenganzi tama kan si lo, kan nih cun international expert kan si lo tikah an tuahmi a langmi lawng, a puanmi a langmi lawng kan simi si. To expert pawl in kan simi a dik lo nan ti ka silen ni yang ti ṭha ti. Kan nih cun a tlun lam i a langmi taktak lawng kan hmuhmi si tikah a rah suahmi lawng kan hmuh tikah a rah suahmi thu lawng kan simi si. I cunah international political tahthimnak ah NATO pawl khin tui North Atlantic Treaty pawl tui German pawl le tui Second World War hnu ah Russia duhlotu pawl kan ti ke cu America le Canada pawl Europe ram pawl NATO ah khin German tivek pawl European ram pawl khin tangka tampi an thawh lo cu an thawh lomi kha nan 2% thawh ding timi an GDP tin cumi thawh ding kha thawh lomi pawl nan tuanvo nan thawh tu le tiah nor tikah cun NATO pawl ta tangka tampi an thawh phah ti tu hi ramdang pawl in khavek tete tuahmi pawl cun track ah foreign foreign နိုင်ငံခြားရေးကုန်သွယ်ရေး North America free trade pawl kha a thleng the Canada le Mexico pawl khatika khan American kan na tuk na tuan ding kan nei no lo tiang kan lak unemployment na tuan nel tampi suak ruang tiah a tuahmi kan tampi ṭhathnemnak a suah phahmi si. Cun thanmi cu ral President Trump sungah ral an do lo. President Trump a president tuan le cu leitlun pumpi buai thlu keimah ral kan do ciamco ding tian ruat nain zan tunai president hmuahhmuah lakah hin amah lawng hi president ramdang ah ral do lo mi si. Khami cu kan zate kan theih tul ti. Obama san lai ISIS pawl ka zoh ni ku an pung ciamco ISIS an suak Afghanistan ah Bush san lai ah Iraq war an do Bush hmai san ah Gulf war an do President pawl sinah ramdang ah ral tampi an rak do. Ral voi khat an do a billion billion in an cem i American tangka i American ralkap an thi, leitlun minung an thi. Nain President Trump sinah khui hmanh ah ral an do lo, ramdang thawn an do lo ti kan zati an theih tha. ISIS pawl an cimi the. An um nawn lo tluk simai. Hmu ding na hmu nawn lo. Ming hong tan hmang kha. Ziang ruangah khimi ral pawl khi an ne thei lo maw American tiah thu an sut theo. Tampi an simmi cu Ral a um sile business ah ṭha tuk ti si. Ral a um le kha meithal tampi an zuar cu. Kha khami ruang khan kan thei lo. Meithal a million million tel kha ral a um tikah khan American meithal pawl khan zuar ṭheo. Cun ahcun tui khami kha tui cu Trump in ani cu kha vek ah business kan tuah lo ding a ti. Ani cun kha tin a tuah tikah khan tampi ral um lo America rampui kha an rak phang tukmi North Korea thawn ral kan do pe Iran thawn ral kan do ke ma tian phang tukmi kha power with strength peace with strength ti maw anmah ti dan cun kan cak ding sinain dai te kan um ding timi kha an fehpi mi si cumi kha a ṭha mi si cun ani kha hnaṭuan sungah president khi ting doro ziang za hlaw ding nan zum thong song ma ting li okay ani kha atangka hlaw mi hmuah kha lak kha kha American mipi hrangah a hlu the mi si ani kha billionaire tangka tampi ani ti ti khami pawl kha a ṭhatnak te si cun Hi ziangtluk in amah President Trump i san tluk vekin tui American President history ah a um dah lomi si. A tlin ve tein Russia collusion an ti 2016 i hrilawknak kha Russia pawl ruangah President tling a si an ti. Million 35 lenglo kum hnih sung an American dollar million 35 lenglo cemin hliakhlainak an tuah. Asinain hliakhlainak an tuah hnu ah an hmu lo thuphan a si. Zianghman Russia tel lo. A tel hmanh ah khi theih tham si lo. Russia ruangah President Trump a tlingmi si lo timi kha kum hnih le hrek lai investigation an tuah million 35 tluk cem an ti mo approximately. Zianghman si lo ti kha. Cu sin ziang suak lal te Ukraine scandal an ti President pa thawn biak awk ruang khan impeachment an tuah Congress in. Sinain Senate in a pal lo sian ti sal. Kha cun ahcun voihnihnak an buai dih. Cuicun Black Lives Matter timi pawl le tu i miphun thleidannak ruangah natin civil unrest na America ram buainak suak. Cumi ah buainak cat bang lo tu net bik a ziang tuah bia impeachment Capitol i mipi pawl sanda pia ti puan lut tikah i impeachment te kan tuah cun hrilawknak ah diklonak a um si tiah tu i mission tampi an hmanmi pawl Arizona, Wisconsin, Michigan, Nevada, Arizona, Georgia, Pennsylvania pawl state panga khan diklonak a um si tiah na state an zum lo i an buai. Sinain President Trump hi zaangfak zate khat lam ah cun si ti a buai dan cu mak i mak a si. Harsatnak tuar dodalnak kha ani tukin tuisan modern history American ram ah an president hi an dodal lo tiah kan sim theimi si. Cucu tawiten American president tui fezotu kan thlahnak i kan simi sisala cun khalam ah a soisel tu pan soiselnak cu ani hi businessman a si. Tui president a cu tiang kha million si, millionaire si, inn tum pipi nei, business tum pipi a tuah, big thing real estate khin business hotel tum pipi nei. Cumi tikah inn tum pipi nei business tuah tikah khan an doidal a palhnak tein hmuhmi ci yang si cu anmah Republican Party tampi lala khan an duh lo. A tong a puar, a hngal, million tuk a si tikah tiah khan an ruat. Cumi tikah khan an duh lonak a si. Cun amah hi a nuncan ziaza ṭhalo an ti, miphun thleidannak a nei an ti. Mirang pawl in Mirang in a uar tuk i miphun dang thleidannak a nei an ti. Immigration policy kha ramdang pawl a block ṭhe an ti. Travel ban a tuahmi pawl kha an soisel. Cun refugee issue ah an soisel. Mibai pawl a zoh dan a ṭhalo tiah an soisel. Miphun thleidannak a nei tuk tiah Mirang pawl kha a cawisang tuk i miphun dang kha nam thla tuk tiah an ti. Cu pawl kha an soiselnak tampi si. I tu tiang cu tu i Russia collusion cu zianghman thu felfai in hmumi um lo. Cu sin Ukraine impeachment, Ukraine scandal President Thuan Biang rak thu kal kha Senate pawl in an zoh tikah hi cu politician play men mis tiah an ruat i tu ne bik impeachment tuahmi khal kha Senate in an rel sal ding an ziatin an impeach an tuah le president a ran the nawn lo ding le hnuah 2024 timi cu tu ne bik a dinhmun kha a si. Alright, President Joe Biden thu to kan sim pei maw? President Joe Biden hi a thuanthu hrekhat cu nan thei ding i hrekhat cu thei lo tla nem ding. Amah cu Mirang si ti. President Joe Biden hi American history ahcun rei zet zo rian kan ti ding. Rei zet politician a si. Kum reipi amai kum 78 si a tar zet thlang. 78 President Trump kha 74 si tu ah khin ti ani hi kum 78 rori a tar zet mi si. Cun reipi politician a rak si zomi a si. Cutikah ani hi a thuanthu lakah tampi lakah malten kan sim ding i ti tampi cu kan sim cawk lo ding i. A hmaisa CD anmah myone CD level ah a rak ṭuan i ti CD level ah council a rak ṭuan i cuisin Senate ah a zuam i Senate a rak ṭuan tikah khan Senate a ṭuan tikah voikhat cu Senate a ṭuan lai ah khan hmaisa sini si maw ni lawyer si maw si lawyer ṭuan pha in cun law firm a nei cuisin city council ah a rak ṭuan cun ya ṭuan ti le cu ti Senate ah a ṭuan Senate a ṭuan lai ah hin hmaisa bik ah khan a nupi le fate kha motor accident a tong i a nupi a thi cun a fanu a thi cun a fapa pahnih khal kha nasten hliamhma an tuar i cutikah Senate a ṭuan pek te a si khami ah ti khi tiamkamawknak an tuah ding hmanh kha feh loin sizung rori ah khan tiamkamnak kha a rak tuah ti a si. Cun ahcun nasten harsatnak rak tong cu tikah khi a umnak ihsin DC office kai hmanh tlang leng rori in rak feh theo Senate ṭuan lai kha rak feh theo ti a si. Cun tairial zet zuam zet rak si. Cun neta lala ziang a cang ti le cu natnak aman a ngai ti na nei thluak natnak a nei. A thluak natnak nei sizung an ret cu zongah blood clot tiang rak nei a lang ah khan blood clot um i sizung thlariat sung lai kha Senate a si la Senate a si lai ah khan nasten natnak rak tor i thizik te rorin khatin hmun to in thlariat sung lai kha a rak um mi si. Cuvekin natnak naste rak tuarmi innsung sang ah na se thi le hlauhnak kha kha rak tongtu rak si. I amah hin president tuan hi a rak duh ve zet. President tuan ding hi a thinlung a rak um i president tuan ding hin 1987 ah a rak zuam ve dawk rak tum. Sinan 87 ah hin a tum nain a drop sal kan ti ke ti. Cu same 2008 ah khan a rak zuam la la 2007 ah khan rak zuam la la nain 19 2007 ah rak zuam la la nan e yang ding khana khan ti President Obama in a rak nei ti 2008 ah khan aman sunan President Obama tlin tikah Vice President run thil tikah cun Trump nih rori kha Vice President run tuan i cuna experience nei zetmi si cun Senate a tuan lai khala committee phunphun ah a rak telmi American President tui politician lakah cun senior zet mi upa zet tui Bush te pawl Obama te pawl Clinton te pawl a good friend an rualpi ṭha a si mi hlun a si tikah khan rualpi ṭha tampi tui a dam lai senior politician lakah cun a lar bik pawl pakhat a si ve timi kan zate kan thei ṭha. Amah hi dan lam upadi lam theitu a si. Amah bulpak cu nan zoh tikah mi ṭha te si tiah zote khale an simi bulpak mi huatsuak le mi voi mi thawi hmang mi velh hmang a si lo ti kha cu zate nan sim nan the cio ding. Cuna i cucu bulpak amah thu sila cun family thawi tu hi a nei ṭha te a nung mi si. Cun Christian a si ma kal kha a khawm theu ti kha kan zate kan the ding a ṭha. Alright, cu sin tui tuisun hmaisabik ah president a ṭuan ve te khan hmaisabik ah ziang a tuah te executive order pathum le hmat thutmi a nei ti a suah zomi pathum um. Cumi lakah ziang a tuah le hmat a thut signature a tuahmi cu ziang a si ti le cu hmaisabik ah cun zaten mask nan hruh ṭhe ding an ti. Federal building ah ti federal innpi pawl ah cun federal innpi pawl ah cun mask nan hruh ṭhe ding ti kha tucun order a suah zo. Federal government hatuan hmuam ah cun mask nan hruh ṭhe tul, building nan fe ding le mask nan hruh tengteng tul kha kha law si American ma tuah sign tu zo. Cun underserved community in ti mifra cuang pawl bawmnak ding hrangah ti package detail cu ka share lo di detail kha an thanmi ka hmu rih lo cumi kha assign under age underserved community pawl bawmnak ding package kha executive order a suah zomi khami kha pahnihnak executive order sign pathumnak cu Paris Climate Accord an ti ti leitu international climate change prevention tangah an tuahmi accord kha President Trump i a rak hnukdawkmi kha ti sinah lemat thu sa le sinah thil pathum kha ti sinah lemat a thu zo timi kha kan zate kan theih ding a ṭha. Cun tui ziang hmai lam ah an policy thawn kan zoh selen cu tu kanmah Laimi hrangah teh Kawlram mi hrangah teh international ah teh ziang ding ram sungah American ah ziangvek politics in ramsung ramleng ah kan hrangah Laimi thawn Chinmi thawn a pehtlaimi ziangvek um ding timi cu tui tampi sim ding um nain tampi kan sim hrih lo ding cun tampi tla ka thei tluang lo maw keimah tla ka thei tluk cuang lo ka theimi lak tawi tein tu lam hrilawknak um te kan zate kan ruah har cio mi si kan ram thawn a pehtlai American ummi pawl cun kan zate pehtlai mi si cun leitlun pumpi thawn pehtlai mi tla cu tui leitlun pumpi thawn pehtlai mi America ram tlak set a si le cu leitlun ah tampi zoh kai ding Russia an kai ke maw culole China an kai pe maw timi a si tikah tu American hi kan i Laimi pawl cun Christian kan kan si Christian ram kan si tikah kanmah thawk ah nai bik minung tampi kan umnak tla si tikah khan ramdai tein um the ding kha thupi si ruangah hi ukawnak thleng tikah hin hrekadin tu cuma thu khi tampi martial law a than kei an kap kei maw an buai kei maw ti ve khan lungphang um tikah khan i kha ha thu tampi khi tu lai sana cun nan fimkhur tul mi cu lenglam ah thun simtu pawl in zo hnen himi zo thu suak a si zo hnen thu an ngai amah te rinsan tlak si maw degree ziang vek zirnak a nei ziavek hna tuan dah zavek minung than pehtlai ziangvek party minung a si rinsan tlak minung a si maw thupan per hmang a si maw salo tangka ngah nak ruangah thu simmi si maw timi fiang tein nan theih lo sile khami kha fiakfai nan nei lo mi bum ah khan nan buai pang ding cuna cun i mi lo bum hlah ai seh ti mi huat hmang pawl in an huat mi an sian an rel ding an duhmi an pork ding khakha leitlun mi pawl mithlo pawl um dan si kan i zumtu pawl cun vote lai ah camping kan tuah ko ding kan vote mi kan vote ding zo vek president tuan kan thla kan cam pi sak ding na kan tuan pi ding cumi kha kan hna si an dik lo nak um le ral kan sim ngam ding an ding nak ah ral kan sim ngam ding cumi kha zumtu pawl kan nunnak si cuna zovek khuitawk ram ah Kawlram an khaslen Laitlang politics ah Burma politics ah seh miding cu miding miding lo cu miding lo nanmah nan hmuh dan huatnak isin thlaici tu tu kan si lo ding kha tapi maw zovek ram ah kan kle Malaysia nan um khaslen tui India nan um khle Western country nan um khaslen Kawlram nan um khaslen huatnak thlaici tu tu kan si lo ding ziang party khle politics cu khelok dan si zuamok dan si zo si dik zo si tling zo si fim zo si tha policy zuamok dan si cumi lak ah khan kan i cun zuamoknak a cem cun come on man go ahead kan ti the ding kha thupi mi sin cun American president hmuahhmuah lakah an ti theumi cu tui ne khala President Obama ne kan dung ah khan tui Hillary Clinton in a thon zuamok class le president hlun pawl hin tampi tui ne ti president thar anmah party si lomi kha an tlin tikah hei in hruai thlang aw na kut ah kan lo hngat si kan president si an ti ringring mi si. Cu asinain President Trump ka tu ah inauguration a tel lo mi kha hrekkhat in ah amah lawng ma si kan ti men thei nan ti. Tui amah lawng a si lo tu lam pathum an rak um dah ti president kha tu ah American inauguration American ana an an hluai kan ti ke ti ana an sanok ni ah kan a tel lo tu kha president midang khal an rak um. John Adam John Q Adam timi pawl a tel lo mi an ma cun Andrew Johnson pawl khal kha an rak tel lo president thar an ap tikah inauguration ni an rak tel lo thinnatnak an nei silo le harsatnak um ruang khan tu duma a bik tein President Trump kan consistent speech a sim lo nain i ne a si ka sung a si a ti lo nain i tui Senate in joint session in i certification an tuai vote kha electoral college vote kha certify an tuah hnu ahcun okay orderly transition kan tuah ding himi hi president thar administration in ṭuanvo an lak ding tiah khan a sim ko mipi hmai a sim ko mi si. Cun amai a simnak vek sule amai a simnak vek in kan cu violent kan duh lo. Republican Party Council hotu khalin kan i party chungah violent kan duh lo. A cian phet in hriamhrei hmang in seh tharum hmang in seh ram chungah politic kan khel thei lo timi kha an fehpi mi si. Republican Party fehpi dan si. Donald Trump khalin openly mipi hmai a sim mi si. Cun Capitol i building chungah an lut i kha ve ka luttu pawl kha an mai party policy si lo timi kan zati kan theih sak a ṭha. Cun Black Lives Matter ti vek pawl siseh cun zo vek khalin kan nungah sandan pele kan dung lai biakinn tiang an ur palik motor an ur ti vek kha Democrat Party policy ah palik motor ur ding timi um lo maw biakinn ur ding ti um lo zo hmanh ning America ram ah politics thatnak cu yang si ti la cu an zuam ding he thet an zuam ding an zuam awk the ve ten kha zo vek an lal kha sile okay come on man in uk thlang aw tiah an ti themi kha thil tha si. So tutum ah President Trump kha i tin a telpi lo nain ca tlang an ta ziang vek cang an ta ding thil thil tha cu ko ding. Cun amai publicly simnak kha President power transfer kha tluang ten tha ten ramdai ten kan tuah ding a si a ti vekin an tuah taktak mi si. I tu ah kha kha kan zate kan theih pi ta cun politics si tikah media pawl khi tulai media pawl cu ziang nan ngai kha silen ni CNN a si khalen Fox News si khalen a ziang an si khalen media pawl khi lamtang nei thun sim ring tikah nan thinlung lo hnai nok theu ding an huat mi kha cancel culture an timi cun an tan lo mi hmuah cu sianak long long sim ding an tan mi thanak long long sim ding kha kha ziang tluk thil tha na tuah kha sile an party in lamtang na si lo le cu ek vuak tha lo vuak thla ding kha kha tulai cancel culture political culture tu fanga a cang rero mi si. Cu tikah cun media nan ngai tikah Democrat lamtang nan nan ngai sile cu Donald Trump kha ek vuak thlak an thla ding ziang hman hman tlak lo ah cun Trump lamtang sile Joe Biden kha Sleepy Joe ti vek tong sia sia vek khan hmang nan hmu ding khami lakah zumtu kan i kan fim khur ding kan ruahnak fim var ten so ve kan sik an sinak kha upanak kan pek thiam ding a thu kanmah kan tongkam le kan ruahnak tong sia tong thlo thupan puhnak mi nam thlaknak tongkam kan tong dah lo ding min in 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 hua slen that's okay in hua kan i tuan vo slo mo opposition party party nengan zin an tuah hmana anmah nan huatmi pawl nan opposition party pawl ziang tuk an sual timi kha hman nan ngah na sila se lo ziang tuk in midang party an sual timi kha hman nan ngah nak so eng la kan um sle thim khi ziang tuk a bal timi a thim timi nan sim atu lo zo khan lo mu thu ding chuegin kan i dingfelnak zumnak thianhlimnak hi teimaknak tairialnak pumpeknak hi ram le miphun hrangah kohhran hrangah community hrangah Pathian min sungah a nungmi kan si ding kha a thupi mi si. America ram ah cun annih cu zo vek politic ah party ah local ah an zuam maw local government ah city government state government an zuam maw senator an congress an zuam maw cun president an zuam maw vote an che chet himi in ram ka hruai ding kei cu hi vek ram ka hruai ding si hi vek policy ka nei hi vek fimnak ka nei hi vek thiamnak ka nei hi vek experience ka nei curuangah kan ram keimah ka lo hruai silen hi tukin ram kan ṭhangso ding si ti kha ralṭha an sim hnuah vote mipi in vote an thlang a si. Cun America ram ah cun mipi hrangah dinmi mipi i hrilmi mipi i dinmi mipi hrangah dinmi coyah uktu hruaitu an si timi kha an dinpi mi si. Cun tuni dingah The test of democracy hi fragile an ti ti a kuai pang kei ma ti pang i phan um zai um theu mi si tu hlan ah America mi tu vek run dai te um ri tu hlau civil war lai ah nasten an American American na pinan tha da sal thua ti nasten rak tha da tu khali immigrants thua miphun thua nasten sungmu la ai do da lo nak khua do nak thleidan nak um din nan thei cheu ko ding chumi laka kan zaten kan hi khuitok rama kan mi abik takin American um pawl chu dai ten tanmi nei ko a thiangmi si ko sinan. huatawknak thlaici tuhtu le thleidanawknak miphun thleidannak i mi tong mawi lo tong ṭhalo le i tuahnak kan seh cangvaihnak kan tel lo ding kha kan zate kan ṭuanvo si kha zumtu nun si. Kanmah Chin pasal ṭha Laimi pacang ṭha nupinu ṭha pawl kan nunnak ning kha si ka lo sawm deuh si. Na zo ve president tuan kha silen Pathian si lai rel tu diklonak i ram an hruai silen diklonak i aan an ngah silen diklonak thunenak an lak silen Pathian a lai rel ding hmailam rak zo lai zo ve kan sile cumi kha an hrang ah ṭihnung a si, rampi hrang ah ṭihnung a si khami kan thei ding a ṭha. Cun an thei to kan zuam i tu ma process legal option hmuahhmuah President Trump khalan hmang i state level court ah seh, Congress court ah seh, legislator hnen ah state level ah seh, an fe i Supreme Court tiang an thleng i cutikah hada ziang vek hmuah an tuah theimi hmuah caan te sung an tuah hnuah i himi net bik an thlen mi si tikah President Trump khalan okay tu cu power ka hluai cang ding tiah hadam tein a hluaimi si kan zati kan thei ding a ṭha si. Zumtu nau pawl, tu dum ah American history ah tu vekin ti hrilawknak ah kan theih bantuk ah a um dah lomi si. Himi hi kan zaten kan thinlung a ṭhawng, kan thin a nuam lo. Hrekhat cu hrekhat cu tu i text message la nu pinu pakhat tla cun siapa kai that thei lo ka rawl hi khat thaw thei lo e rian tin ha Pathian thu zong rak sim wala ti a rak helkam zet tampi kan um cio. Nan helkam cio ding ka zum. Leitlun mi pawl khan nas nan helkam cio sihmanhsehlaw kanmah kut sungah a um sungah kan kut sungah ummi kha a ṭha thei bik a thianghlim bik kan tuah ding. Kan kut sungah um lomi hmuahhmuah kha Pathian in kut sungah ummi ziangkim hadam te kan cohlan te ding kan ṭuanvo si. Thla kan cam ding, kan zum ding. Kan in kan hngatawknak kha American president ziang party in lal i ziang policy an nei timi si lo. Pathian policy, Pathian par ah kan hngatawk mi si. Kan zumnak kha Pathian nung a zumtu kan si. Khuito ram kan khuas le timi kha tote ka sim duh mi si. Cun khalam ah i Laimi refugee pawl hrangah te kan ti selen tui America ram hi immigration policy kan zate kan theihsak dingah todi ka sim bet dum cu American immigration policy hi reform an kan tuah a tul tiah President Trump hlan ah President Clinton khalin sim, President Obama khalin sim, President Bush khalin sim. America mivai policy kan thleng a tul. Tahthimnak tu Laitlang ah khin lo sut sila ding. Laitlang ah Hakha ah khin Bangladesh i ravai mi kala mivai khan i refugee rami khan tu hnu kum nga kum hra Hakha miu tu ci tuan bang sala chulo Chin Chin ram ah CM tuan salan du ke ma tiah nan du ding ka zum lo. America ram ah buainak an neimi cu tu kan zati kan thei ding ah million 12 in 15 karlak hrawng illegal au min um South America atam song Mexico lut min si. Tampi cu America ram ah legal in an lut nan overstay a tang min si. Laimi hman um nan theimi um men thei dia. Cu tikah kha pawl kha illegal in minung million 12 cu ruat ni kola America ram ziang tin an um hna an tuan cu a thup ten hna an tuan. Cule hmat pungtin social security dik lo ti ve kan hmang, ID lem ti ve an hmang, khami pawl tho hna an tuan i cule tax an pe lo tampi cu mu, cash in an tuan i cu tikah an fate hmuahhmuah kha nu le pa nei lo ve kan si tikah illegal an si tikah an sim ngam lo, an sim ngam lo i cu tikah cun an fate hmuahhmuah cozah an cawm ṭheh, tlawng ah a za tein a cawm ṭheh, health in care health insurance a pek sak ṭheh, food stamp a pek, cash assistance tiang a pek i high school an ṭheh tiang i cu tlun ah college an kai khale khatin farah ve kan cang. Nu le pa income kha an tangka lawm an piak nawn lo tikah tam tukum kha keimah rori welfare department ka rak tuan tikah, welfare department ka rak tuan tikah kha kha tampi ka rak ton dam si. Pakhat tla nu nu nupi nu pakhat tla cu fate panga lai nei. Na pasal te, na pasal income te ziang nan nei, income ziang nan nei, nan family ah tangka ziang nan hlawk ne? Tangka kan nei lo, income kan nei lo ti. Na pasal te? Ka pasal um lo ti. Yang cin pasal um lon fate na nei thei ti? Ara tlawng theu i tin fate ka nei theu ti. Zero thuphan si kha. Cun nuna pakhat tla cu fate pariat an nei ti. Nautan ka simi lo, thil cangmi nan theih ding ah ka simi si. Nuna pakhat cu fate pariat an nei. Cu zoi fate sun si ti. A pa te? A pa ka thei lo ti. E, a pa ka thei lo na ti ziang tin nangmah thawi nan i tlang hnu ah fate na nei si, pa thei lo ni na na thei lo thei ka ti. Minung tampi ka ihpi mi um si, zoi fa bik ti ka thei lo pi a ti. A taktak si, keimah practical thupan ka pek lo maw kha kha si. Cu tikah fate period lai ne tikah a coya food stamp an bom mi thong tel si. Coya tangka an bom mi, taxpayer pawl in tax an pek mi kha tangka thong tel nga cun cash tangka fai nga mi thong ka zanga lai si. Medicaid thanga an bawm, coya an bawm the. Cu sin tangka fate tlawng kainak an bawm the, cash fa tangka fa an pek, sizung an fehnak an pek, tlawng kainak an bawm the. Cu kha tampi America ram kan um ti mipi kan theih lomi tampi um ti kan theih tul. Cun kha to tampi kha ve kan um tikah voi khat cu pakhat ah ka ton la lami ka lo sim ning maw. Nupi nu pakhat food stamp zung ah ka rak ṭuan dai ti. Ka ṭuan lai ah ziang si ti le nupi nu pakhat hi a ra, pitar nu te a ra pin sin si. Pinsin a ngahmi kha tangka thawn kan tuat tikah inn a nei, inn bill a pek tul, electric bill a pek tul, phone bill a pek, tidai bill a pek tul. Cumi ah tangka ka dei lo e, thlatin te ei ding ka nei lo ti. Talsai ah bawmnak le fang hra lawng kan pek cu, tangka fang hra kan pek. A thin a heng tuk i tap a thin a heng tuk ka dam sung hna ka tuan i tax ka pe. Ziang fang hra lawng an pek. A thin a heng cu keimah ka thin nuam lo ka thei. Pitar te kum 80 lai si thlang di. A tongmi kha tu tiang ka hngilh thei lo maw? Bazar ah ka fe i ti. Ramdang mi si ti ka thei ti. Ramdang mi a hmui cu ramdang mi si. Amah cu food stamp thawn ta rawl tampi le kei rawl lenak tangka 20 hlei nga te 50 te ka keng i ka rawl kha ka duh zat ka lei thei lo i mal tak te lawng ka duhmi ka lei thei le a ti. Ani cu nor thei cun rawl tampi a lei. Hi nu cu a va lian ve a hmel le len hmel si lo ka ti ka va daw ve ka ti rero na tangka pek lai ka hmu tikah food stamp caya bomnak ring tangka pek si ti ka hmu ti. Cumi ti ka thin hi na tuk ziang ruangah keimah ka dam sung hna ka tun tax ka pek i ziang ruang si fang hra lawng thla ka in pek. Ka pi I'm sorry. Kei cun hnaṭuantu men ka cawyak policy tuahtu an si ka ti. Kha vek kha American mipi in an harsatnak an buainak hi tampi kan theih lo mi cun ahcun kan fimkhur ṭulmi cu zumtu unau pawl America um kan si len zohman khi va hua hlah u, va soisel hlah u. Cun ram neitu an si tikah Mirang pawl tlan mikhual an duh lo timi kha pia kan hmanh in bawm lo le kan huat theinak um lo maw? Kha nan zate kan ruah thei. American Democratic Party in sikle Republican Party le pia kan hmanh in bawm lo le misual an si an si cuang lo. In bawm lo le minung pakhat hmanh in lak lo ke misual an si cuang lo. Kan theih tha. Cozah a China kan kiang mi million ram lian si ziang minung pe si Kawlram in lak dah si lo ma tiah. Minung pakhat in lak le tha, pahra in lak le zakhat in lak le tha. Fang kan in bawm khle tha, fang in bawm khle tha, in bawm lo khle misual an si cuang lo. Kan i te kan bawm lo, in i te in bawm lo le ziang kan sual khami ruahnak kan nei ding kha thupi mi si kan zaten mu. Cun cumi ka sim duh san cu America sungah buainak hi nasten kan theihpi lo cun politics ah anmah elite class an ti America mihlun pawl tampi tui ta thimna Democrat khal in Republican khal in million burubara sumura si cio minung pawl tampi dunglam kai khet tu cun mifra tampi a million tel cumi lakah khin an thu hla sungmuril tampi kan thei lo mi tikah politic transition an tuah tikah kan duhmi kan vote ding sinain cu an sual tuk khan ṭhalo mirang pawl an ṭhalo midum pawl an ṭhalo cui party an ṭhalo timi kha napi kan theih lomi kha kan tong lo kha ṭha sawn timi ka lo sawm duh mu. Cuna cun kan theih bancin kha himi hi ziang ha si deuh pe ti kan hlawm ton ding tha ten kan zir ko ca kan sir ko tlawng kan kai ko kan zir ko politics la zir social science tla zir upadi tla zir mino te te nu le pa pawl ramdang temple tong thiam ding in zir Hi dawk ah kei tla hlan ah Mirang ṭawng tla kan inn ah ka zir tu tiang CD tla ka nei maw CD pahnih nan duh le online ah download thei ring ka ret ko. Cun Mirang ṭawng zirnak web page la kan tuah khi. Kan inn tla ka rak zir. Naute suak thla pek hman khi kum thum ah ṭawng an thiam si. America ram nan thlen kum thum ṭawng nan thiam lo le biakinn hmai kan kan lo suk ter kan lo thaw ding kan capo hai ṭheu ti. Kan zuam kio. Cun mi kan mawhsiat lo ding kanmah kha bulpak te tun din thei to del kan zuam ramdang thleng zotu pawl government in bawm hai seh ti ruahsannak kan nei lo ding a thupi. Ziangah party ning kle kanmah Chinmi na tuan thei kan si. Tax kan pe kanmah te to del mi kan si kan zuam ning ka thupi mi si. Cuna cun politics la tampi zero si mino tete pawl high school train warehouse na tu ani motor hai han ti sang ti style ti um kha tum hlau si cha zero si tong zero si na tuan tha tha tuan in mi tampi hruai ti thei tu kan si ding kan zuam ning ka lo sawm ding si. Ke khang ma America ram ka thlen hnuah olte so tlawng kai ka thei ko mo. Tuna America ram ah ka thlen hnuah pia kan hman ka nu le ka pa nih in bawm lo. Nu le pa bawm lo in keimah te college ka kai. Kum hra leng lo America ram tlawng ka kai mi si. A tingtel dollar tingtel tangka ka hmang. Full time hna ka tuan, full time tlawng ka kai, full time nupi ka nei. Cu tuna committee ka tel ring lai. Cu sinah chacha upa ka tuan ring lai. Pastor ka tuan lan in mo. Volunteer hna ka tuan lai. Committee ka tel bel lai. Ka porok nak thu lo kan zuam kio. Midang ring in kan tum lo ding. Ramdang kan thlennak inn bawm cu ningzak ding si lo. Kan thlen pek te inn bawm kha ningzak ding si lo maw? Cun kan zuam kio hna kan tuan thei lo pin mi sim chap phuah chap thun simi prophecy ti vekin an phuah chap mi pasa cimi na si me Mizoram pa na si me ha cimi pa na si me mi phuah chap thun simi ah nan thluak buai ciam cho lo tuah ding kha kan tu tu sin tampi kan zin ding klo som nu hrek khatin khin martial law an tuah ding e bang yan ti American upadi dan le dun hman thei lo pin American ziang vek political fe ziang vek in political constitution ziang vek um ti man thei lo pin martial law suak ding te zuk tum pipi thon cumi prophecy ti vek kha kha vek i bum nan si lo nak ding ti ruma kan zatin kan zir ding klo som ding si. Cun thu nan theihmi rinsan tlak si maw hi nu hi pa hi Zovek minung a si rinsan tlak si maw Pathian zumtu si maw number one maw hi nu hi pa hi Pathian zumtu a si maw hi nu hi pa a simi hi a thei maw amah mi huatnak kan thu sim maw mi thleidannak neitu si maw mah bulṭanmi nei thu sim mi si maw thu lai muril in thu sim maw timi nan nan fiah peng peng a ṭul. Hi thu hi ziang rang timi tu tuma nasten kan mi pawl kan fim khur ding mi cu coronavirus kan dung kum ah 2020 coronavirus suah pek te ah khan March thla April hrawng ah si tlawng kai miah lo in silam virus expert tampi chuak cem cu tiah ke ta in kuat cem ka text box chungah hey hi cucin cucin virus cucin cucin a suak chemical in tuah mi cue cue te thuphan tam tuk an sim in nan thei ding. Tu politics suah tampi thuphan an sim in nan thei ding. Cuna cun zumtu na pawl cha siaru zero tong zero rinsan tlak zo a si so thu kan ngai ding. Cu kholak ah online social media khi thutuk tak an phawt me me khan lo lo chok buai hla se. Nan miphun thu nan sang tu nan zumnak thu politics thu lei tun thu a se. Cumi kha kan zati kan zuam ning klo som deuh. Cuna zumtu na pawl miphun malte kan si. Miphun dang i bom kan tul ningzak ding a si lo. Sinan kumkhua bommi kan si lo ding. Kanmah kha mi bawmtu kan si ding. Thu le hla hi rinsan tlak thu a si. Himi thudik thuhmaan thulmuril si timi kha ralṭhat in min kan zuam awk tikah in ne sile oh in ne si kan ti thei tu. Come on, political nan tel sile nan zuam ding zuam la zuam ting fel ten sina an lo ne sile oh in ne si nan ti thei tu. Sina ziang vek zong kha cumi kha nan ruahnak kha a thupi. Cuna cun ram hruaitu hi Pathian thu lo zohman thuneihnak an nei thei lo ti Bible in Rom bung 12 sungah ti bung 13 sungah. Cuna cun zovek thuneitu nei khale thla kan cam, salam pek salam kan pek ding. A dikmi diknak ah an tuat thami thatnak ah amen kan ti thei tu lo. An tuat thalo mi kha ralthi kan sim ngam tu. Cumi kha zumtu nau pawl tu sana minung pawl kan tur mi si. Leitlun hmun tin ten a ummi zumtu nau pawl Pathian si kan tlun la rel tu leitlun pi para rampi para minung bulpak ah insang kohhran committee class ah Pathian in yes a timi cu yes kan ti thei tu. Tina khuitawk ram an khas len thin ha dam te num ku tuan angai te kan ti le cu Democrat Party pawl hin tu din hmun ahcun travel ban tla kha a phiat ding tiah an simi Kawlram sin nupi ko duh tete tla seh tilole refugee Malaysia India ram ah tangmi pawl tla seh thla kan cam ding i tui President Tharson sungah hin minung ziang budget alak ah tangtu pawl Malaysia seh a Kei tla thla ka cam le khi ka ṭap ṭheo dih, ka mitthli tla. Kan minung pawl Malaysia tangmi, India tangmi ka bawm thei. Kei pasa ka ṭuan tikah pasa ṭuan loin khivek bawm in India ram ka um lai ahcun NGO fate tla kan thok zo. Research tiang ka tuah Mirang ṭong in 2000 India ka um lai ah cawk tiang kan rak cawk 1000 Mirang ṭong leitlun ah India ram Laimi pawl harsatnak thui cau ka nga ne. The Plight of Chin Refugees in Mizoram States of India tiah ca ka rak nga ne. India ram ah tui isin ramdang i Chinmi pawl harsatnak kha international bawmtu hawl i bawm ding kha ka rak tumtahmi a si. Asinain Pathian rawngbawltu ka si tiah tu cu humanitarian kan ti ding khami kha i humanitarian hrangah khan hna ka ṭuan nawn lo Pathian thlarau ram sawn hna ka ṭuan i cu tikah tampi ka bawm thei lomi sun le pai thawn harsatnak ka bawm thei lo tiah thla ka cam le voi tampi zan i thathelo ka mitthli tla ṭheo maw. Cun India ram ah refugee tangmi siseh, Malaysia tangmi siseh, tampi Pathian in hi America ram tla hruai thlen tenak thla kan cam keu. America ram thleng zomi illegally ummi tla Laimi tla num selen legal status tha tein nun dan an nei thei dang thla kan cam sak ding. Cun Kawlram thawn pehpar in tla tui kan dungah coronavirus package i tangka an tuahmi ahcun million za thum za le 35 bawmhnak Kawlram ah pek dingin tla kha budget an tuah zomi Congress in cumi tla Kawlram thaw tla relations tha te America tla kan nei theinak dingah Kawlram ah tahthimnak ah tui Bangladesh ti vek America mi Kawr ti vek an tuahmi hrekkhat khi Bangladesh tuahmi tlam cun Vietnam tuahmi tlam Kawlram ah tla company an rak tuah nain Kawlram company pawl kha khi Burma campaign pawl i khami ti economic sanction ruangah Kawlram ah khan company pawl kha an tuah nawn lo tikah Kawlram hnaṭuan ding tla tampi kan sun phah cu America ram ah American company pawl in Kawlram sungah ti company tla an din sile Kawlram mi tla hnaṭuan tampi kan nei ding business tla kai theinak ding ah kan ram kan miphun hrang tla thla kan cam keo timi kha ka lo sawm deuh mi si. Cuna nan thin bang hlah seh. Democrat nan si kle hngal ding um lo. Republic a sunglam party nih a ne lam nan tan kle thin nau ding um lo thanau ding um lo mo. Nan tan mi kha sung kha silen nan tan mi ne kha silen yes sung kha silen Bawipa in nangman na hmang thei si ti kha kan zaten thin ha tam tin kan nun klo sawm deuh si. Kudo ram khala dingfelnak a dingmi Eng ah na nung sile thim lak i thim kha zing tuk a thim timi kha midang na sim a tu lo, midang an thei. Na eng kha a lang ding mi si. Na mi siannak i ring ah kan nung lo. Thil ṭhatnak ah thil ṭha tuah ding ah Pathian kawhmi kan si kan umnak ram cio. Alright, nan su duhmi tete um le box la khan rak ngan leo lai le hnu le ka lo phi themi le am le i ka rak sang tum ding. Kei tla pasa ka si tikah politics thu tampi caan ka pek thei lo, ca tla ka siar man nawn lo. Ka theimi mal te lakah a duhdawmi duhdawtu leitlun ramdang ramsung ramleng a ummi pawl nan helkam ding tiah ka helkam mi tete kha ka lo hlawm theumi si tikah nan rak ngai duh i ka lungawi zet. Ka palnak um pat le in sim theu cimi siapa na palmi cina cafang ngan ka palh theu ti cun ka thusim tlak ka palh thei siapa na simmi te khui tawk in na ngah mi si tiah in rak sim theu. Cun tui ka sim hi keimah direct ke hmun ah ka feh thei lo mi in sim sawm i ka ngai ve mi si tikah i rak ka ngahnak thu tla dik lo tla um thei cuna siapa na simmi kha siapa theology ni pa tlan ti thei na simmi te kha himi a palh ai ti tla in sim thei le ka lungawi tuk ding maw ka thei thlu lo ka theimi sun te kha i kan miphun pawl ka lo duhdawt ruangah ka thinlung ah ka um thei lo i ka theimi te thei ve ha seh ka ruahharnak hi an rak ruahharnak si pang ding ka helkam in helkam ve pang ding thil tha ziang tin hahdam te kan nun thenak ti hi ka lo hlawm theu mi si nan zaten nan rualpi tha share nu mi nan share thei free din ziang hman tangka hawlnak slo hi mi hi cina cun alakin duhdawtnak in ka pehtlaih mi online social ka lo pehtlaih thei tampi ka lungawi ka thusim mi tete nan ngai theu cuna simter in duhmi tla rak sim theu la tu tla hi a hrek ka din a nengan zi thu rak simon ti theu cuna hrek kan pasan a si nengan zi thu sim hlah ti tu tla nam a hrek ka tin Pathian thu lawng sim ti tu tla nam ko cutikah keimah tla a caan caan cu caan tampi ka pek thei lo i ca tla ka siar thei lo tikah ka theimi te sung teten nan nan helkap cio ding ti kha ka ruah ruangah ka lo hlawm ve mi si. Thindai ten thinnuam ten ko thla kan cam keu ram hruaitu hna thla kan cam ding zumnak in kan nung ding nan zaten Pathian thlasawh lo pram seh. God bless you. Bye bye. God bless you.